Kulumak lishabile silika kwa Jesucristo hoitz ibaom San Lucas. Articulak shonalil hikohlak ni Jesus samesh shmenek le apostol ut kishtiere. Kahonak si raíz te kankili Pascua in kochpenesh. Rubelak naftin kuli raila. Spanak ni quiere nakinkachik tinseka tufretatos tzaklohru salish ni mahkwal akwabejiom Dios. Tohanak kishchap hun lepsek kiyoshen ut kishtie. Kulumakain ut hekiomak sayjang. Spanak ni quiere nakchalen anakwan inkachik uk lishtiali u tufretal tachal klish ni mahkwal akwabejiom Dios. Chirishchika an kishchap likwa kiyoshen kishhachi ut kishtiere. Anain lintzehkwal kashtesibil saykaba. Chepanoin resh ni mankil in hultikankil. Hokanak kuy kishpanurik indi uk lepsek nak akshraqek chkuak. Disekain andi aksunkwang sashkabalin kikel hoibil saykabalair. Ratin likakwa